Cześć dziewczyny, witajcie w kolejnym odcinku serii DIY. Dzisiaj przychodzę do Was z moim własnym lakierem do paznokci. I słuchajcie, ja zrobiłam sobie swój własny kolor i to jest kolor takiego ciemnego fioletu z lekkimi drobinkami. I teraz wiem, że w tym świetle wydaje Wam, że to jest kolor czarny, ale teraz Wam pokażę, bo zrobiłam zdjęcie w świetle dziennym tego koloru, żebyście zobaczyły, jaki on naprawdę daje efekt. I to jest, widzicie, taki fioletowy z lekkimi drobinkami, ale to nie jest absolutnie brokat. No i co, jeśli jesteście ciekawi, jak zrobiłam swój własny lakier do paznokci i chcecie mieć taki lakier do paznokci, swój własny, spersonalizowany kolor i możecie być pewne, że tego koloru nikt nie będzie miał z Waszych znajomych, bo zrobiłyście go oczywiście same. No, jeśli jesteście ciekawi, jak go zrobiłam, to zapraszam do oglądania dalej. No i zaczynamy. Do zrobienia naszego lakieru do paznokci będziemy potrzebować oczywiście bezbarwny lakier do paznokci, zwykły lakier, obojętnie, może być z firmy, jaką chcecie. Ja mam jakiś, powiem Wam, nawet chyba z Biedronki. Będziemy potrzebować paletkę cieni albo jednego cienia, którego nie używacie. Najlepiej jakiegoś dobrze napigmentowanego, ciemnego, który będzie fajnie wyglądał na paznokciach. I ja mam, słuchajcie, taką paletkę z Make Up Revolution Iconic 3 i słuchajcie, ona jest dość trochę już zmasakrowana, jak widzicie. I ja tego cienia ostatniego, to jest taki fiolecik, kompletnie nie używam i właśnie z niego dzisiaj sobie zrobię mój lakier do paznokci. Myślę, że ten kolor fajnie będzie wyglądał po prostu na paznokciach. Będziemy potrzebować łyżki, czegoś, czym zaskrobiemy nasz cień. Ja mam taką pensetę, miseczki oraz kawałka papieru albo jakąś kartkę. Także zaczynamy. Zacznę może od zeskrobania mojego cienia do miseczki i robimy to po prostu tak zwykle. O. I starajcie się go tak ścierać, żeby były jak najmniejsze grudki. Chociaż za chwilę i tak będziemy sobie te grudki gnieść. O. Jak widzicie, cień mam pokruszony, to teraz sobie będę go w tej miseczce mojej, o tutaj, będę sobie go jeszcze rozdrabniać, żeby nie było w nim absolutnie żadnych grudek i zrobię to zwykłą łyżką i rozdrabniam sobie dosłownie na taki puder. Dobra, i teraz zajmiemy się przesypaniem naszego cienia do naszego bezbarwnego lakieru, tak aby wytworzyć w nim kolor. Także odkręcamy nasz bezbarwny lakier. Ok, pędzelek na chwilę odkładamy na bok, bo nie będzie nam potrzebny. I teraz tak, jak przesypiemy ten cień, jak widzicie, mamy tutaj mały otwór, dlatego ciężko nam będzie przesypać nasz lakier. Dlatego pomoże nam w tym kartka papieru, zwijamy ją w taki mały rulonik, który zmieści się do naszego lakieru. A ta kartka naprawdę musi być malutka. O. Wkładamy sobie. Okej, karteczkę mam włożoną, zobaczcie, wygląda to dość śmiesznie. I teraz sobie będziemy przesypywać nasz cień. Zobaczcie, i teraz wygląda to tak. I teraz musimy wszystko wymieszać dokładnie, czyli wstrząsnąć buteleczką. Albo zrobić to po prostu pędzelkiem, czyli dokładnie wymieszać cały lakier. O, zobaczcie, on już ładnie nam zmienia barwę. Tak wygląda cały lakier, skończony. Zobaczcie, ma piękny, taki ciemnofioletowy kolor i w sobie ma takie malutkie drobinki, które idealnie połyskują. Chciałam Wam jeszcze pokazać dokładnie kolor na próbce papieru. Zobaczcie, o, taka jest konsystencja. Już Wam robię swatcha. Zobaczcie, kolor jest idealny. Może tutaj w tym świetle wygląda jak czarny, ale on jest fioletowy z takimi fajnymi drobinkami, który idealnie będzie wyglądał na paznokciu.
Jak widzieliście, zrobienie takiego lakieru jest dziecinnie proste i na pewno sobie poradzicie z tym przepisem. Więc jeśli podobał Wam się ten przepis i jeśli powtórzycie go w domu, dajcie koniecznie kciuka do góry. Będzie to dla mnie taka mobilizacja do nagrywania kolejnych odcinków DIY. Napiszcie mi na dole w komentarzach, jaki Wy kolor najbardziej lubicie na paznokciach i jaki kolor zrobicie sobie same, żeby mieć, nie wiem, na jakiś karnawał, na jakąś imprezę. Będę bardzo ciekawa i wdzięczna za każdy komentarz. Dzięki Wam bardzo za dzisiaj i do następnych filmów. Pa, pa!